Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Reng-ak akjai kethor kejapon APHLC dokok aphi ta puthot Jemsansi kejapon APHLC bi asong amahang kepathek ponthu. Unity for Justice and Autonomy Implementation, Article 244A pu athepi enponsi Matijong achiklo niphai 17 arni Diphu Govt Boys pathu aklam along puthot Jemsansi kejapon APHLC bi asong amahang kepathek abirta nangle. All Party Hills Leader Conference APHLC bi pen chepatirpi ponsi Karbi Anglong Rong Asar Amei, Karbi Recho pen chenglok prekjam, ratchari asongja, hamphang asongja lapen rat athengno APHLC bi non political party amahang pathek ponthulo. APHLC bi ameiphu James Hanse kachari pon amei along alihi aman pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang kaningje pon ke JI Kathar kejapon APHLC atum ke thangnat ta Karbi Anglong arat aphan klempi thekthe. Bang aphan kangton kangthi kiputot pen loksi aningkan ningkan padamlo. Lasi James Hanse kejapon APHLC henlo ahokpet pusi ningje pon. Karbi Recho Longsing Ronghang kaningje pon ke kadokave asong dhorom party alam chipupe pin pen hemprek apharman kachingrumpet ke mesenlo, bonta non amahang kepathek APHLC bi atum ke election thurthedet nangji pusi ningje pon. Lason thotsi EKA BJP ameiphu Roland Killing lapen KAAC EM Surjya Rongphar atum sitame James Hanse kejapon APHLC along cherap chetodunpo pu lapen hirjume pajirdun rinti. Bangso APHLC launching ceremony along aluhi aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang, KAAC EM Surjya Rongphar, EM Madhuram Lekthe, EM Mongal Sing Timung, MLA Dorsing Ronghang pen chenglok penang an man pen kedo abangphu atum chetongdun. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Dopo, lapen asonsi BJP sitame dopo, NGO sitame dopo, do-an asong sitame itum pangrumpet pensi isivet a-platform paparja ponsi netum autonomous state mate implementation of Article 244A Indian Constitution kedo netum dak hangdampo, mangdampo pusi netum labangso All Party Hills Leaders Conference abangke keseng akenangsot dokoklo, lasi netum sengdetlo. Lapen mohet mei along mote neli announce detlo, nelitum abangke chingvai-etlo, chesik-etlo, nelitum achesong abangke chesong pameji, lapen nelitum ke political parties kali, nelitum ke lake non political party, netum election kethurji aphan lapu kali, nelitum methang methang political benefit kechoenji aphan lapu ta kali, bonsitame netum ke politics pen chepailo vingsi, politics along dodunde pinsi, netum labangso ahemprek hangponji, kengdet pen, lapen netum longle tik abangke methang mas mesangsi pusi neli semedengsi labangso APHLC abangke netum parja ponlo. Acha, mo pen nangli pulo netum si ahok halatum ke duplicate. Son ma didi. Lasi how kosonlo ke identify thekpo lake duplicate lake asli? Lake mo apor hosi nelitum thanpo, nelitum kosonsi original ma, hatum kosonsi duplicate ma pu abangke. Athe ahok pudam pulote alanglitum akaprek kaprek a-party doma avema laso abang ta itum langdam chari nangkokpo. Alangtum along theklonglo isivet a-party sengsi amen kir abangke All Party, dei, Hills Leaders Conference pusi pulo. Seta All Party pulote hadak party do nangji. All pudam pulote ke kadokave aphan pusi kipudamlo mati. Seta netum kachini ateng abangke ketheklong ateng ke alangtum ke isivet asong, isivet a-party. Bonsitame netum original bo chipu abangke nelitum asong along ke nelitum ke dak dopetlo. Mohet mei along sitame kachetong dopik. Social organization ta do, autonomous state kehang asong ta do, lapen political party ta BJP atum ta do, akaprek kaprek a-party ta SAC atum ta do, HSAC ta do, kaprek kaprek a-political party ta nelitum aphan nangcherapdunpo, nangchetodunpo, lapen nelitum alongsi nangdunpo pu nangtum sitame arjulonglo. Apotsi nelitum ke original lo pusi chipulo. Nanglitum akemang ke Kekang Adong Committee ahor along Karbi Farmer Association amahang kepathekpon. Karbi Farmer Association mate sai kachotiki asong atum penang an asai klembom vangbom asonsi kekang adong committee hall along ta aro kimi keseng pedopon. Bangso Karbi Farmer Association aro kimi kesengpon amei along kachetongdun CEO Central Committee akongchunbang Amarjit Timung, dun kongchunbang Barnabas Ingti, pachethang chunbang Sonjit Teron lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Laso amei along CEO Central Committee akongchunbang Amarjit Timung pen kaningjepon ke dak Duarbagori angkang kekang adong along setame sai kachotiki atum penang an abangphu atum kadure dolang. Lasi non ansose sai kachotikiji aphan setame pachinipon. Lapen Karbi Farmer Association atum pen tame cherap chetodun pedoponji puta thanpon. Halapu kekang adong Karbi Farmer Association aro kejaponji aphan meiphu Ajit Singnar, dun meiphu Bidya Sing Rongphar, kongchunbang Harsing Ronghang, dun kongchunbang John Killing lapen pachethang kongchunbang Christmason Teron atum pensi kekang adong Karbi Farmer Association kepachethangponji aphan arpu pekponlo. Lukhimi Juri pen Mongol Sing Kro report, Karbi Anglong, TV9 News. Pini dak Karbi sai chotiki asong mate Karbi Farmer Association Karbi Anglong angkangpi jakong mate pachingriponji aphan dak kekang adong committee hall alongsi branch kimi sengponlo. Branch kimi keseng akemang ke lalo. Ilitum Karbi Anglong atok ando do-an seme ansose chotiki ahin pachingthuponji aphan, ansose kepaphrangponji aphan, che-oi song pen ansose monit atum chingthuponji aphan dak kekang adong aran pen chingvaisi pini ladak nelitum puthot branch sengponthulo. Ningke thulo nelitum kevangji arni seme dak kekang adong along ansose nelitum chinghon Karbi rat do-an aphan kachotiki ahin chingthurponpo lapen chingriponpo pusi ningthelo. Tadi nangtum laso association ma amahang pathek ikon. Karbi Farmer Association amahang thek lake ningkan 2010 ningkan mate 2010 ningkan si amahang thek bung vangbomlo. Pining arni ningkan an lake kedamtang tarik 5 arni, tarik 6 arni si ningkan 14 plengtanglo. Lasi pini ningkan 14 kechok kekang adong along kevang pen ketheklong ma ning arongpiklo. Ladak arat atum methang beri bengthung chuk longklang si theklonglo, sa pen danglok, sonsi prokjang phom pen danglok, rubber pen danglok, kove pen danglok. Lasi ansose okol ilitum Karbi atum ke chotiki chopheja ahin machot kali. Mon seme marketing ahin seme mesen nangji pu matha pensi pini do-an alam atum dak chethan chimuponlo. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, domi thakme.